kuna ti Apo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Adda kada kayo ti grasya ni Apo tayo a Hesu Kristo, ken ti ayat ti Dios nga Ama tayo, ken ti panakairanod ti Espiritu Santo. Kakabsat, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Dumawat tayo ti kaasi ken pamakawan ti Apo. Tapno may karita ya makiranod kadagiti nasantuan na misteryo. Kuna tayo asi papakumbaba. Agkonfess sarak ti Dios aman nakabalin na amin. Ken kada kayo met kakabsat. Kasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isong agpakpakaasi ken Santa Maria ngagnanayo na Birhen. Kadagiti aming anghel ken sa santo, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid kuma iti Apo tayo a Dios. Kasya na tay kumati man nakabali na Dios, ket kalpasan ti panakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kumararag tayo. Apo a Dios mi, ti anak mo, iniyawat na ti bagina amatay, gapu iti ayat na iti lubong. Babaen ti tulong mo, mabirukan mi, ken siraragsak kami amagna iti ayat mo. Nahuaten mi daytoy, gapu ken Hesu Kristo nga anak mo ken Apo mi. Isu a makipagbiag ken makipagarikan ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan inggan. Ti may basa na adaw ti libro ni Propeta Isaias. Kastoy ti kunati Apo. Nangaramid idi ti Apo, iti dalan iti baybay. May sapagnaan, ngaglasat iti dadawel a danong. Inturong na tinabileg nga armada iti pakadadayalan na. Armada abuklen, nagitilugan na pagigubat. Ken dagiti nagkabalyo. Limnedda kitdidan limungaw. Naidepda akas lasilaw iti kandela. Lipatin nyo dagiti napalabas pasamak. Diyo pampanunuten dagiti nalpasen ana aramid. Kitain nyo ti baro abanag nga aramidek. Mangrugin ngagparang, makita yu itan. Mangaramidak iti dalan, ngaglasat iti letang. Sadyay, ikan kayto kadagiti ubog ti danong. Uray dagiti atap ng animal, itanok dakto. Idaydayaw dakto dagiti abestros ken lobo. Inton pagayusek
dagiti karayan iti letang, tapno adda inumen dagiti pinili ka tattao. Isuda dagiti tattao a pinarswak nga agpay kanyak. Ket ikankantadan to ti pakaydaydayawa. Ti sao ti Apo. Dadakkel a bambanag ti impaay ti Dios kada kami, ket anyan aragsak mi. Idi isubli na kami ti Apo ijaysyon, kas kamla ag tagtagi-inep. Kas taunay ti katkatawa, ken kankantami, gapo iti rag-o. Iti kasta, kinuna dagiti sabali a nasyon. Impaay ti Apo dagiti naindaklan a banag kadakwada. Agpaiso nga impaay na dagiti dadakkel a bambanag kada kami, ket anyan aragsak mi. Uwapo, isubli na kami kadi iti sigod arang aymi. Kas iti panangpunno ti tudom, kadagiti na mag-aakarayan. Ipalubos mo kadi adagiti naglulwa, bayat ti panagmulada, siraragsak danto inton agapit da. Dagiti agsangsangit anapan nagbunubon, asi aawit iti bini. Agsublidan to asiraragsak, asi aawit da iti apit. Ti may basa, naadaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Ibilang ko amin na pukaw, gapu iti napatpateg, a panakaammo ken Kristo Jesus nga Apo. Gapu ken kuana, imbeleng kun ti amin abanag. Impurwak ko aminen akasrugit, tapno magunod ko ni Kristo, ket awan ti pagkurangan, ti panakipagmaymaysak ken kuana. Awanen ti bukod ko a kinalinteg, wen ti kinalinteg a magunod, babaen ti panagtungpal iti linteg. Adda kanya kun ti kinalinteg, a magunod babaen ti pamati ken Kristo. Wen ti kinalinteg nga agtaod iti Dios, ken maibatay iti pamati. Tila tari gagayak, isu ti panakaammok ken Kristo. Ti panakapadas ko iti panakabalin ti panagungar na, ti panakipagsagabak ken kuana, ken ti panagbalin ko akas ken kuana iti ipapatay na. Bareng no mapagungarak tumet. Jak ko naen, anagunod kon daytoy. Jakmet ko naen, nga awanen pagkurangak. Ikagumaakit di at agikuen daytoy, agsipod ta tinagikwana kon ni Kristo Jesus. Kinapudno na kakabsat. Jak ibaga, anaragpat kon daytoy. Aramidek ket di ti maysa abanag. Lipatek amin na napalabas, ket ipakat ko ti amin akabailak, amang gunod iti adda amasangwanan. Iti kasta, si pipingitak nga agtaray, nga agturong iti pagtungpalan, tapno magunod ko ti gunguna ayaw awis ti Diyos kadatayo, iti biag ijay ngato babaen ken Kristo Jesus. Ti sao ti Apo. Dadaan kamo, Apo, nga akong maitantanok tinagan mo, Apolok
tamtoy panunot ko. Ipaay mo kad bendisyon mo, tapno agtulnog daytoy pusok nga agtungpal na ken mo. Si dadaan kam Apo, nga agtungpal ti bilbilin mo. Madayda yaw ti balikas mo, maitantan o tinagan mo. Maitantan o tinagan mo. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti sumaganad na adaw iti nasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Napan ni Jesus ijay bantay olivo. Kabigatan na, nasapa ang nagsubli ijay templo. Inaribungbungan ti adu a tao, ket nagtugaw anang isuro kadakwada. Inyag dagiti mamaestro iti linteg ken dagiti fariseyo ti maysa a babae, anatiliwanda a makikakaida iti dina asawa. Pinagtakderda iti sangwanan da amin. Maestro, kinunada ken Jesus, natiliwan mi daytoy a babae a makikakaida iti dina asawa, kas mayanurot iti linteg. Imbilin ni Moises a mapapatay iti kasta a babae iti pannakabato. Anya ti kunam. Kinunada daytoy apang suot ken Jesus tapno adda panggapwanan da amang idarum ken kuana. Ngem nagrukob ni Jesus ket pinagsurat na ti ramay na iti daga. Idi ulit-ulitan da ti saludsod da, ti makder, ket kinunana kadakwada. Ti awanan basul kada kayo, ti umuna amang bato ken kuana. Nagrukob manen ang nagsurat iti daga. Ngem idi mangyagda ti kinunana, maysa-maysa pimmanaw. Imuna dagiti nataengan, agingga anilaeng Jesus tinagbati, ken ti babae ngagtaktakder paylaeng iti sangwanan na. Timmakder ni Jesus ket kinunana ken kuana, babae, sa dino ti yandan, awan kadi tinagbati amang dusa ken ka? Awan Apo, hinsungbat na. Kinuna ni Jesus, uray siyak, saan ka adusaen, inkan ket saan ka nga agbasulen. Ti ebanghelyo ti Apo. Kakabsat iti ebanghelyo nang ngigantayo na mindua nga inaramid ni Jesus iti panagrukob. Nagrukob ni Jesus ket pinagsurat na iti ramay na iti daga. Anya kadi iti kay batugan daytoy nga inaramid ni Jesus. Panagrukob, the gesture of bending down, pagyuko. Daytoy man ti intayo takwaten. Anya iti kay papanan ti panagrukob ni Jesus. Anya iti kay batugan na. Nagrukod kadi tapno laeng agsurat. Tapno agsurat. Kakabsat, personally, I do not believe that he really bent down just to write something. Saan nga nagrukob? Tapno laeng agsurat. Hadda iti naununeg nga kay papanan na. Imagine, siya sino dagiti estudyante ditoy kakabsat? Ay duduwa, out of school youth dagiti daduma. Ngagtutubaw, piman. Siya sino dagiti estudyante Apo? Imadu.
Napadasan tayo amin ti simrek iti pagadalan, di kat din na po, tunggal may sa kada tayo. Ada dito'y universal experience ti tunggal may sa kada tayo. Ano sa dino, no ada iti saludsod iti maestra, asaan tayo nga ammo iti sungbat na, ti aramidan tayo kat agrukob. Agrukob, aging susurat, saan tayo nga kayat nga mingmingan tay maestra, tay maestro. Baka no da tayo iti awagan na. For example, no ada iti assignment, ada iti libro nga impabasa na, kabigatan na, kunaan tay maestra, okay, to check if you have read the book or not, answer these questions. Dagiti saan nga nagbasa, aging susurat. Ngam no, tingitingem, matmatam no, anya iti isursurat na, isursurat da, awan ka SS kan na, aging susurat dalata na. Ken, take note, saan laeng nga iti classroom setup nga mapaspasamak da ito'y kakabsat. Uray pa iti nasantuan na misa. No da iti saludsod ni Apo Pade, tano saan nga ammo nagiti imay na kimisa. Nakadumog da. Siya sino iti patron niyo? Beato Pio. Kamamoyo, iti pakaistoryaan, ti panagbiag na. Ti umunang agdumog, ti manarawidwid. Kakabsat, ngarod, adagayam dagiti na duma-duma a rason, no apay nga agrukob ti tao. Manen, apay kadi nga nagrukob ni Jesus. Anya iti rason na. Talo apuntos, kakabsat, ti kayat ko nga igunam-gunam. Umuna, Jesus bent down to let the storm of the anger of the people pass by. Kas nangyagan tayo, iti ebanghelyo, marororod launay, dagiti tattao, gapo iti natakwatan da, nga inaramid da ito'y babae, nakikaidda piman, iti di na asawa. Kakamsat, believe it or not, adda ito'y maawawagan a konsepto iti wrong majority. Anya ti kayat na asawen da ito'y. More often than not, our understanding with regard to majority ay kananayon nga iso iti kasapulan ang masurot. Ta iso nga rod iti panirigan ti kaadwan. Nalabit iso iti pudno. Dikat din, majority always win. But, kakabsat, that is not always correct. Amo tayo launay. That is not always correct. Iti ebanghelyo anang tayo will prove to us that not all the time majority is true. Because here in our gospel, the majority was certainly wrong. The majority was certainly wrong. Pati iti daan na tulag, masarakan tayo data nga panirigan may panggap iti majority. No malagipyo, ti istorya dagiti tattao ano sa dino tinarigagayan da nga bangunan dayta nga torre ti Babel, the Tower of Babel. Nagkukumplot wano napagnunumuan dagiti tattao nga mangbangon iti torre ngem iti purpose da may kaniwas iti pagayatan ti Dios, may kaniwas no anya iti nasayaat. And because of that, God Himself dispersed the people. Kakabsat, iti ebanghelyo, sinango ni Jesus ti grupo dagiti tattao, the majority. Nakabutbuteng ti majority iti dayti nga ebanghelyo. They were like a raging storm. Kat anya nga rod iti inaramid ni Jesus? Kasano ti diskarte na? Nagrukob.
Iti pagilian tayo nga Pilipinas kakabsat, ket ada iti uneg daytoy makunko nga storm belt. Di ket din. Ket iti kayo ti kawayan, iladawan na ti kinaandor wenno iti resiliency iti tunggal Pilipino. Yan tangay ta saan nakas iti kayo ti mangga, wenno kayo ti akasya, nga maparpar. Iti baet ti napig sa abagyo, yan tangay ta saan unay nauneg, iti panakaramot da, wenno iti ramot da. Iti kawayan, naununeg ti ramot da, dikat din. Ket no adda iti bagyo, kabaelan na ti agrukob. Kabaelan na ti agrukob. Again, people in the gospel were like a raging bull, a raging storm. They are like a volcano ready to erupt. Nanggagalaiti sila. Gigil na gigil. Kaya't dan nga barasaken, batuan, papatayan, day ta babae. But Jesus maintains His cool by bending down. Pudno launay kakabsat, amirisan tayo. Uray no kasano kapigsa ti pagyo, it might be very devastating, ngem dahil to'y laeng iti sigurado. Ti bagyo, it will come and it will go. Awan matiag tali na ed a bagyo. Di di. Kastoy matlaeng iti emosyon ti tao. Emosyon ti tao. If there is something certain about emotions, whether it is high or low, happy or sad, disgusted or exuberant, angry or very angry, certainly emotions will come and go. It will come and go. In palubos laeng ni Jesus, nga irwar, iyebkas, ken iparangarang dagitoy atat tao tipong totda. Saan na adinungpar? Saan na nga pinanuynuyan? Saan? Saan na nga inungtan? Wenno tinubngar? Saan na nga inyebkas ti sen na ay na kadagitoy nga tattao nga agpupungtot? Saan? Kunangarod iti psychology, ammo launay ni Jesus, iti human psyche tayo at tao. Nakas tao, ammo na iti kinasyasino tayo. Kunada, the best time to express your anger is when you don't feel angry anymore. Very ironic, but it is true. Don't do anything, don't say anything, don't decide when you are in rage. First, let the anger pass by. Amo dagitoy dagiti naasawaan. Dagiti naasawaan na po. Dagiti daduma talagang medyo balo kayo. Dagiti naasawaan amuda dagitoy nga panirigan kakabsat. Piman adda dagiti kanito maisawang dagiti balikas iti baet ti alimpatok iti sakit tinakem asaan dan pulos amapunas wenno maibabawi. Diket din adda dagiti kanito marururod launay agpungpungtot launay ti asawa adda dagiti maisawang na ket piman saan nan mabalin maibabawi. Mabalin nga iso iti mangted ti saan napintas alangen-langen wenno permanente nga pittak iti langen panagasawa. Ada daytoy may nga activity mi idi adanak pailaeng ti seminaryo first year high school ni Apo Padi nang itugot nakaadado nga toothpaste ken cardboard sa gagaysa kami. Ada iti activity ngayon paaramid na. Step number 1, kinunana. Ikatanyo, when waryo amin nga nagyan day nga toothpaste, ikabilyo dit cardboard. Nagganas. Indrawar mi mo ta, pagbiit.
talang manggutad. Rimwar amin nga nagyan. Step number 2, kinunana, isubliyo mo't lang. Nagtuok, nagrigat launay. Ket kasi matlaeng kakabsat, no, adadagiti maisawang tayo, adadagiti desisyon tayo, adadagiti maaramid tayo, iti alimpatok, iti pungtot tayo, we will certainly have the difficulty to retrieve them, mangretubar, ken mang-share to. Iso nga, agbalin ko mga ulidan kada tayo ni Jesus, ti diskarte na, kadagiti tattao ngagpungpungtot, wenno no datayo mismo makapungtot. First, let the storm of our rage pass by. Or let the storm of the rage people around us pass by. Agrukob tayo. Akas ken ni Jesus. That's the first point, kakabsat. May kadua. Second point. Apay kadi nga nagrukob ni Jesus. Jesus bent down to teach them humility. Not only them, but all of us. Jesus bent down so as to teach us humility. Manen, nangyigan tayo dagiti abalikas, iti ebanghelyo, nagrukob ni Jesus, ket pinagsurat na iti ramay na iti daga. Anya kadi nga ta iti insurat ni Jesus. Dayto iti kananayon nga salsaludsuden dagiti tattao. Anya kadi iti insurat na. Wrong question. Amuyo kadi no anya ti insurat na. Adda daytay pastor, idi napan kami nagmisa, idi kalman, di jay lalong, wen. Saludsudok kuma, no amuna, ti sungbat na, pimanaw matay. Ngam no, tilasod ti panagadal ko kakabsat, saan ko nga natakwatan no anya ti insurat ni Jesus. Ngam one thing is for sure kakabsat, we know that He bent down so as to point and touch the ground. And that is God's way, Jesus' way to teach us humility. Ada dito yung istorya, iti may isang barito ken lakay. One time, may isang instance, nagkasabay da, nga nagdalyasat. Kat napansin da ito'y barito ni, nakarukob tay lakay ti panagnana. Kat inuyaw na, kinunana ni, pay ta nakarukob ka matang, nakarukob ka nga magmag na. Simong bat da ito'y lakay kinunana, kitaam dagita na imula apalay nakong. Anya iti lang nga kadi iti adaan bunga. Anyamot kadi iti lang nga iti uppes. Medyo nakarukob tay adaan nagyan tay uppes. Diritsyo. Kinunatay lakay, apay nga diritso ti pannagnam, ipos ta utak mo. Kakabsat, remember, take note, those who bear much fruit are more humble. It takes a lot of humility to be great because it takes a lot of maturity to be humble. Dagiti lastog, dagiti napalangguad, Epes, agkurang iti bunga ti panagbiagda. Kakabsat, mawaw tayo launa yan, iti panangidaulo, dagiti papili nga agakem iti gobyerno, anapakumbaba, ken pudno nga adaan panangipateg, ken panangilala, kadagiti pagserserbianda. Naumatayon kadagiti uppes ang mangidadaulo iti gobyerno. Take note, awan tilinteg nga mangiparit iti anyaman a simbaan wenno relihiyon tapno agtimek
ken makipagpaset iti politika. Kas paset iti kagimungan, ket addamot iti kalintagan kalintegan tayo, responsibilidad tayo nga agsao, nang nangruna iti aspeto ti politika, ken panang pataray ti gobyerno. Agserbi ti simbaan, ken gobyerno iti maymaysa, ken isu nga isu atat tao. Saan met nga mabalin, nga awan bibiyang ti simbaan may papan iti kinapudno, kinaimbag, ken biyag. Napateg unay kakabsat daytoy umay nga 2022 election. No iti napalabas nga panagbubutos, mistake daytay inbutos yo, okay laeng, hangkay nga madanagan. Iti awag na data no mistake tay inbutos yo, nabudol-budol kayo. Ng pangaasi yo, saan yun nga itulok nga mabudol-budol kayo manon? Tingitingan tayo nga nalaing. Tingitingan tayo nga nalaing. May saan na pateg at tiyempo, ti panagpipili. Bueno, iti panangpili tayo, kadag iti tattao, pangitalkan tayo iti biyag, ken masakbayan tayo. Saan laeng amay papan iti kandidato, ken agbutos, iti panagbubutos. Datay amin, anyaman ti agdama kasasaad ti panagbiag tayo, ket maapektaran iti ibunga ti panagbubutos. Anong yan tay amin at tuntunan ken salwadan ti pagimbagan ti sapasap. Kakabsat, saan kumamot nga ipes iti utek ken konstansya tayo nga agpili. Itultuloy tayo nga rod kuma iti panagpapatang, panagtakwat, ken panangrukod. May papan iti kasasaad ti politika, ken panagbiag ti kagimungan. Kastapay dagiti kandidato ti nasyonal ken lokal. Tingitingan tayo kakabsat. Iti simbaan upat met laeng ti pagbasbasaran na iti panagpili tayo. Ammo tayo launay. Tingitingan tayo no iti papili makadiyos, makatao, makabansa, makakalikasan. Nagsimplay. Pangasiyo, let us have the humility to seek the answers together. Sang kamay sa tayo, takwatan tayo. Iti pudno nga agserbi, iti pagilyan tayo. Ditati may kadwa puntos. Iti may katlo, ken kapatgan launay kakabsat. Jesus bent down to lift up the woman. Nagrukob ni Jesus, tapno maipangato na iti dignidad daytoy a babae. Nailublob launay iti panakairormen, panakalalais. Batwen laeng kuman, arig na dagiti tattao. Iururay nan iti itatangad nat barsanga. Ngam saan nga imman namong ti Diyos. Kadagiti agtarigagay amang bato. Anya langatan alungaw dayta a babae. Anya lakit dingatan aragsak ken raguna. Kakabsat, Jesus does that to all of us. Jesus bends down to lift us up so as to give us second chances. Iti baet dagiti kanito nga may tibkol tayo, agbasol tayo. Ikan na tayo ti Dios ti tsansa nga mga barwanan. Kakabsat, mamati ak launay iti bileg ti maysa kadagiti popular a pagsasao tayo amin. Balikas anapnuan anag ken kay papanan. Love is sweeter the second time around. Amo tayo launay, data kakabsat. Ket, pudno, love is sweeter the second time around.
Pudno nga iti uneg ti familia, adda dagiti rumusing a problema. Ngem nagpintas a panunuten nga iti baet dagiti naduma-duma a pakasuutan, rumusing iti napinpintas, naununeg, alangen-langen. Starting over again. Dahito iti maysa kadagiti kansyon a magustuhan launay. Dagiti naganak ko. Nalabit kada kayupay. Kada tayupay amin kakabsat. Starting over again. Muyo tay kanta, kantaan nyo man. This time I love you even better than I ever did before. And you'll be in my heart forevermore. Apaunay ay. And now we're starting over again. It's not the easiest thing to do. I'm feeling inside again. Because every time I look at you, I know we're starting over again. This time, we'll love all the pain away. We'll love all the pain away. Welcome home, my lover, my friend. We are starting over again. There is something exquisite about starting over. A new page, a new year, a new week, a new life, a new chance. Dayjay ngay karirik na past is past. Nagganas. Nagpintas a panunuten, nagkamali tayo in one way or another. Ngem naikan tayo iti tsansa tapno retubaran. Iti panagbiag tayo. Tsansa tapno makasursuro ken agbalbaliw tayo. Mga kapatid, yumuko ang Panginoon hindi lang para sa babae sa Ebanghelyo, kundi para sa ating lahat nang tayo ay magkaroon ng panibagong pagkakataon, a second chance. Gundaway tapno, maipangato ti Diyos, iti dignidad tayo. Bendisyon daytoy, ken karit met laeng titunggal may sa kadatayo. Kakabsat, naglawag dagiti maudi a balikas ni Jesus iti Ebanghelyo, kinunana, uray siyak, saan ka adosaen, inkan, ket saan ka nga agbasolen. Let us not take this gift from God in vain. Saan tayo matanga bareng-barengan, daytoy nga kinamanagayat, kinamanagparabor, kinamanagpakawan, daytoy nga grasya ken kaasi iti Dios titunggal may sa kadatayo. Saan tayo matang nga ibareng-bareng sayangan dayta nga sakripisyo ni Jesus para iti tunggal may sa kadatayo. Saan tayo kuman nga isagmak manen iti bagbagi tayo iti panakairurumen. Remember, take note, ti ubing nga nagayayam iti lubnak, santo agawid mapanagdigos. Ngem agsublimet laeng nga agayayam iti lubnak, ano lang kuman nga nagdigdigos. Sayang, ubaw, awan kay papanan nati panagdigos na. Kakabsat, maawis tayo. We start all over again. Nanamon tayo, dayta nga grasya manipod ti Dios. Ket isukuma iti mangted gagar kada tayo, apudno ang mga barawanan. Sumrek tayo ton kakabsat, iti Semana Santa. Ket sapay kuma, adda iti nagbalbaliwan, ti kagagalad tayo. Napauneg, nadegdegan, iti kinapintas, ti kinatao tayo. Kinasayaat, ti kagagalad tayo. We start all over again because Jesus bent down for us to have second chances. Nagpintas sa pagpampanunutan, ket sapay kuma, maamiris tayo. Ti kay papananday ta nga gesture ni Apo Jesus. Adda kuma, iti ibunga na, iti katatao tayo. Sapay ko mga rod takasta.
Tumakder tayo aming kakabsat. Kuna tayo. Mamatiak ti Dios Ama man nakabalin amin. Mamatiak met ken Yesu Kristo abugbugto nga anak na ken Apo tayo. At imaw ti arami ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Birhen. Nagtutuog ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailan sa iti krus na tayo ket naitanem. Imulog tiyan dagiti natay. Nagungar ti may katlungal daw. Imulit sa dilangit ket si tutugaw iti makanawan ti Dios Ama man nakabalin amin. Nagapuntod sa jay nga may mangkum kadagiti si bibiyag ken kadagiti natay. Pacheckmet ti Santa Iglesia Katolika, ti panagririnanod dagiti sa santo, ti panakapakawan dagiti basbasol, ket adantumet panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Managayat nga Ama, inted mo ni Apo Jesus nga anak mo kas maestro mi, pagtuladan mi ken kabsat mi. Kas napakumbaba apasurot na dawaten mi ken ka, aguguram dagiti puso mi iti ayat. Kalpasan tunggal panggep, kunami, Apo, denggem ken paraburam dagiti tattao. Agpaay iti Santa Iglesia nga inat, tapno iti panagitultuloy na ti agbyag iti daytoy nariribok alubong, masarakan na kumati at adupay apigsa, ken tured ang mga waragawag kadagiti napateg iti Ebanghelyo. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti mga dadaulo ti simbaan, tapno saan da kuma ang maalukoy dagiti panggargari ti lubong iti panangibaklay da iti misyon da, ket agtali na edda ang napudno iti trabaho da. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti amin nga adda saad na iti gobyerno, tapno agtali na edda ang napudno iti trabaho da, ket kanayon itandudo da iti pagsayaatan dagiti tattao. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti maitugkod a Kristiyano, nang runa dagiti babay ang may pagpagarup ang magungundawayan, tapno marespetar kuma ti kalintiganda ket mabigbeg ti akemda iti kagimungan. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti minatay tayo, tapno kaasyan idan ti Diyos, ket pakawanen na dagiti nagbidutanda, ket maragpat dan ti agnanayon agunguna sa dilangit. Kumararag tayo. Apo mi a Dios, tulungan na kam kadi, nga agtali na ed anapudno kadagiti panursurom ken pagpatulad mo. Ikkan na kami titured ang mga ramid iti pagayatam, tapno dumakkel ti simbaan, ket agbalin anapudno iti panagserbi na ken ka. Dawaten mi daytoy gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Idaton mi ken ka
Kumararag tayo, kakabsat, tapno daytoy daton tayo, makayaayo ti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Man nakabalin amin na Diyos, insurom kada kami, tina Christian Juan a panagayat. Denggen nakamkad nga adipen mo, ket ipaay mo adalusan nakamkuma tibileg daytoy a sakrifisyo. Dawaten mi daytoy, gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Ti Apo adakuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Kudno unay amay karikat rumbeng anong mikat pakay sa lakanan mi, ada kami ti amin at tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin amin kad agnanayo na Dios. Taintuyang mo daytoy na idumduma at tiyempo, tapno da kami nga anak mo dalusan mi, dagiti nakam mi kadagiti nalabes sa paggeseman ti bagi, ket nupay saan mi aliwayan dagiti annong mi anaindagaan, yat addami asangwen dagiti banbanag anailangitan. Anansata makidangdanggay kami kadagiti aming nga anghel ken sa santo, amang idaydayaw ken ka ket kunami. Santo, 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 iti Apo, Dios dagiti amin a paraswa, ti langit ken daga napno oda, iti papay may nayawan. Hosana iti kangatwan, madaydayaw ti umay, iti nagan ti Apo, Hosana iti kangatwan. Pudno unay Apo, abiig ka kinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin na kinasanto, ket maikari aday dayawan da ka dagiti amin na paraswam. Gapo ken Heso Kristo nga anak mo ken Apo mi, babayan iti panakabalin ti Espiritu Santo, biagem ken pasantuem dagiti amin nga adda, ket di mo sardayan ti mangurnong iti iling agpaay ken ka, iti kasta, manipod iti leleg akan ti init agingga iti lelen na kanna, maidaton, itinagan mo, tinadalus a sakrifisyo. Agpakpakaasi kam nga rod ken ka, Apo, tababaen ti pileg ti Espiritu Santo, pasantuem kad dagitoy adaton nga iruknoy mi ken ka, tapno makunsag raranda, ket pagbalinem ida, nabagi ken dara, ni Heso Kristo nga anak mo ket Apo mi. Isu anang ibilin arambakan mi, dagitoy a misteryo. Taidi daydi rabii a panakayawat na amatay, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, binendisyonan na, pinispisi na, sana inted ka dagiti disipulos na ket kinunana. Alain niyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso amayawat to amay paay kada kayo. Kastamet, kalpasan daydi panang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen niyo, ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro kay nagnanayo na tulag, iso amay buyat to, amay paay kada kayo, ken kadagiti adu at tao. Tapno, pakapakawanan, ti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apang ilaglagipyo kanya. Ti misteryo ti pamati. Itangarod, Apo, ilagip mi ti makaisalakan na panagtutuok ti anak mo, ti nagloryaan na panagungar na,
ken iuuli nat sa dilangit. Ket kabayatan iti panangururay mi, iti maudi ay na. Idaton mi apagyaman mi ken ka, daytoy si bibiyag ken nasantuan a sakrifisyo. Kitaem kad Apo daytoy idaton ti iglesyam. Ket iti panakabigbig mo, daytoy ti sakrifisyo a kinayat mo, amang ikapya kadakam ken ka. Ipaay mo kadi ada kami, amataraunan iti bagi ken dara ti anak mo, mapno kami iti nasantuan nga espiritu na, ket agbalin kami amay sa abagi ken espiritu iti sidong ni Kristo. Pagbalinan na kamkuma ni Kristo nga agnanayon adaton nga agpaay ken ka. Ket pakiragpatan na kami iti kinagasat nga impatawid mo. Ket mairanod kami ken nainggasatan na Virhen Maria ni San Jose a nasangpet nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostoles ken kadagiti sa santos. Babaen iti panangidawdawat da kada kami ken ka, namnamaen mi as itatalek ti di agsarday apan nakatulong mi. Dawaten mi Apo, tadaytoy a sakrifisyo a pagtaudan iti panakaisalakan ti sangalubungan, pasingkedan dakam makad ti pammati ken ayat ti iglesyam a madamang agdaldalyasat ditoy daga. Pasingkedam ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga obispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi, ken ti kadagupan ti ili at inagikwam, denggem kadmet asya ayat dagiti karkararag daytoy a pamilyam, isu a kinayat mo nga agigimong ditoy saklang mo. Ama anadungo, ipaay mo kad panangaasim kadagiti amin at anak mo, anaisaya-saya iti sadino man adiso toy daga, ket pagkaykaysaem ida. Kastamet nga ikakaasimi dagiti kakabsat mi anatayan, ken dagiti amin a nakapudno ken ka, ket pimusay dan ditoy abiyag. Ipaay mo kad nga ayat, taawatem ida iti pagariam, anamnamaen mi, apakaitipunan minto, ken pakairanudan minto iti agnanayon a gloryam. Gapu ken Kristo nga Apo mi, iso apakay gapwam amang ted kadagiti amin nga imbag kada kami. Gapu ken Kristo, si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, irok na yumiken ka man nakabalin nga Ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan inggan. Datayo na balakadan kadagiti makaisalakan na pamagbaga, ken naadalan kadagiti na Diyosan na panursuro, turdan tayo ti mangikanta. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kuma, ten kuma ti pagaryam matungkal kuma tinaken mo ditoy daga akas sa dilangit iden kadakam iti aldaw ito'y ti kanemi iti patinayon nga aldaw pakawanemme ti watang mi akasmet pamakawami ti utang dagiti mautang kada kami di na kami baybayan ng manuguti sulisog ket salakan na ket iti daaken
Dawatan mi kan kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kad asi ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol may lisi kami. Ken iti amin na ariribok may kanawa kami. Kabayatan di panangururay mi iti kinagasat anamnamaen mi. Ken iti yaay ni Yesu Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Hesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga gapu kaniyak ti ited ko kada kayo. Saan kad adagiti basbasol mi timingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Ket kas mayanhurot iti pagayatam, ipaay mo kad asya ken kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa, sika ngagbiag ken agari, iti agnanayon nga awan inggana. Ti kapya ti Apo, kan kanayon kumanga adda kada kayo. Kakabsat, ipaayo ti kapya, iti maysa ken maysa kada kayo. Kapya. Cordero ti Dios sa mangin, mga asika kada kami. Cordero ti Dios amangin, ikat kadagiti basbasuti sa ngalubungan. Itdem kadakam ti kapya, itdem kad. At ti Cordero ti Dios, at ti mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat dagiti naayaban iti padayana.
Kumararag tayo. Man nakabalin na amin na Diyos, inawat mi ti bagikan dara ti anak mo, ipaay mo kadi, maibilang kami akam kamen na. Dawaten mi daytoy gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Agparintumeng tayo. Kararag agpaay iti 2022 national ken local elections. Agkararag tayo agpaay iti umaya panagbubutos nasyonal ken lokal, tapno mayaninaw kuma tinakem ti apo, amang tartarabay ti turungen ti pagimbagan dagiti amin a pagilian. Tunggal kararag ko na tayo, apo ikanawa na kamkadi. Manipod iti panakapilit a sumurot, pamutbuteng kinaranggas ken terorismo. Manipod iti kinaulbod, panangallilaw ken panangballikog iti kinapudno. Manipod iti panagpasuksok, panagkonniber ken panagsaor. Manipod iti irurukma kadagiti manangallilaw ken isusurot iti bulsek apan nirigan. Manipod pamutbuteng panangkigtot ken balinswek a pagsasao. Kumararag tayo sang kamaysa, apo denggan nakam kadi. Tapno agsaad kami laeng iti konsensya, kas pamunganayan ken kangrunaan a pagrukodan. Tapno ti sapasap a pagimbagan iti ipang pangrunami at tarigagayan agunuden. Tapno maraem kuma iti naintawan a kinatanok iti agnanayon at tarigagayan mi. Tapno may pangpangruna akan kanayon dagiti napanglaw ken nakapsot. Tapno saan na mabaybayan iti panakataripato ti sanga parswaan. Tapno tarabayan ti gagem iti panagtutunos ti dalan nga agturong iti kapya ken panagduras. Tapno ti pudno a panagbuteng iti Dios ken panagayat iti tao ti tarigagayan dagiti agpabutos ken agakem iti publiko. Kumararag tayo. Datayo amin. Pastor ti amin nakararawa, mangisalakan iti amin na pagilian. Biyag politika, may sa bukasyon ti pagserbimi iti pada a tao ken awis panagtakkel iti ken nasanto. Idalan mo ti biyag politika, kasi ka ti tarabay ni. Saan ko ma ti politika? Agpaay kadagiti kandidato ken botante. Katagserbi apakay daydayawan ti ayaten mi anangin na. Kung ano kami nagdakkel iti kinasanto iti agnanayon nga awan inggan. Mangibaon ka apo iti nasisingpet nga agserbi iti gobyerno. Agtugaw tayo kakabsat, so magmamano nga pakaam mo, ken palagip. Dalan iti krus, kadagiti sisa, iti kada biyernes, barangay ken dito'y simbaan parokya kada Domingo, iti oras, iti alas 3:30 ti malem. Dagiti mangidaulo inton malem, Poblasyon Este, Poblasyon Norte, Poblasyon Sur, Poblasyon Weste. Dalyasat Cruz Jubileo agtultuloy kakabsat. Kita alawas adda sadyay amaraw ket umalatiw sadyay barangay Bugbuga inton may kanem iti Abril. Awag kasar ni Jason Raboy tagapantar ikalaysana ni Maria Concepcion Hermosora at taga Villa Hermosa inton April 28 dito'y simbaan parokya. Nixon Alcantara, taga Candon, ikalaysana ni Annalyn Valdez,
at tagakalawaan inton April 30 dito'y metlaeng simbaan parokya. Idawdawatan tayo dagiti kakabsat tayo ngay muna na nagwayaway ni Marcelo Mata, 19 years old, tagapantar. Maitabon inton April 5 iti oras iti alas 8 ti bigat. Ni Mariano Canyas, 79 years old, at taga-Suyo. Agyaman tayo mat kakabsat, dagiti sponsor iti daytoy nga rambak na santuan na misa, dagiti kakabsat tayo manipod barangay Nagtingna, cluster 2, Diyos unay ti admina. Tumakder tayo amin kakabsat. Ti Apo, ada kuma kada kayo. Bendisyonan na kay kuma, ti man nakabali na Diyos. Ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. In kayon ti kapya ti Apo. Naimbagabigat kada tayo amin kakabsat. Kararaken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag kanasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Naimaldit mo iti nakem ko. Tinabiyag apan nakarik na. Iti pamati. Iti nanama ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kakarag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami. Tapno si ka ti taraon ti kakakwami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabaet kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofam kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi,
Tulungan na kamkad dungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesiam, ken babaen ti Espiritu Santo, magtayng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti ay nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kamkadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo, O Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, di sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma manglingkod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumahan niya po tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen.